Amen. Hundul ma hamu angka natoras. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata, na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata, ndang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, tama marsak be hamu sadari on marningot i. Boan hamu ma luhutna i tu Tuhan Jesus, asa disesa i ala ni mudarna, na muse humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna, huhut pungka hamu ma parange na imbaru olat ni sadari on. Asa dalananmuna ma dalan na gogot i, na marhapatian tu hangoluan sisaleleng ni lelengna. Antong alusi hamu ma na husungkunhon on di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Diparhatutu roham do hata ni Debata na ginuruhonmu na sailaon, holan i do dalan tu hangoluan? Molo songon i jot roham, alusi ma, diparhatutu rohangku do. Olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa. Jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu? Molo songon i didok roham, alusi ma, na olo do ahu. Olo do ho mangkangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni huria Kristen Protestan, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru? Molo songon i didok roham, alusi ma, na olo do ahu. Antong marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia di jolo ni huria on. Tung unang ose hamu. Sai burju ma hamu marningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami i. Sai paujung ma ulaon na pinungkami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena, unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Antong hatindangkon hamu ma jolo haporseaonmuna i. Rap ma hamu mandok. Antong ro ma hamu manjalo hata sipangiot sian Debata. Ro ma hamu marduadua.